Wngnai khapangni khachuk songno jotono lamsogo. Tini chwng Kwsrangni Hukbar channel o teisa norokni bwskango phaiphikha dalok. O dalok bokong bo chai mano tei kwlwi o bo chai mano. Mo dalok, mo kwkhrang dalok bebak nukhungono mui chathani belaino nangkukmani tei chini bwsago bo belai nangmani. Mono chwng bahai khe kai chai man nukhungo bukcha jagao, abono tini ang norokni bwskango sai khwnarinai tei phunuknai. Mo dalok iko, mo musuk torjak. Tei mo dalokno kaina bagwi chwng bahai bahai chini ha khurnani nang, tei omo hai khe bwchwlwi rok tiyar khaimani, abo norokno ang tabuk sai khwnarinai tei phunuknai. Mo bwchwlwi, mo dalok bwchwlwi. Mo yak bai nai nai mano, iko dalok bwchwlwi. Mo tiyar wngjak, chwng tabuk mo dalok bwchwlwi no chwng tabuk sarwi mano. Aboni swkang chwng ha tiyar khai nanai. Mo tabuk chwng dalok bwchwlwi sana swkang chini ha tanwi akunwi jugar khlaijak. Mo tabuk chini ha gungri khai akunwi tanwi nakha, aboni kalaibo chini mo tabuk muski gungri bai khai akunwi dalogwi najak. Omo hai khe muski gungri dalok kha khe omoni yagulono chwng chini o dalok bwchwlwino chwng sarwi mano. Tei dalok sarmani romdi sal 7 eba sal 10 rok hwnkha khe dalok bwchwlwi obo peri yakhwnwi achai phaio. Omo sabrum brumno phung sairik twi lui tongkha kai teibono dakti dakti khai achaio. Tabuk khe mo dalok bwchwlwi saphuljak haising. Tamole hwnkha khai dalok bwchwlwi belai chikonni bagwi haising dalogwi yakhwnwi chwng ma saro. Hwnkha khe joto jagao pisarjak twi wngnani bagwi. Wngya khai belai buthup buthup wngwi yakhwnwi thangmani bagwi bono chwng haising dalogwi yakhwnwi saro. Chwng tabuk mono nawi yakhwnwi baba joto jagano je nini manwi wngkojak, ha tanjak, a jagano chwng mono ahai khe sarwi mano joto jagano mo hai khe. Je je nini wngkoma jagao ha tanjak, muski tiyar gungri saphuljak, a jaga khe chwng mono mo hai khe saphulwi o bwchwlwi haising saphuljak bwchwlwino chwng mo hai khe joto jagao nangna jat khai yakhwnwi chwng sarwi rinai. Iko mo tabuk achai yakhwnwi romni mo sal 15 rok wngkha. Tamoni khe chwng talaphi khaina nangnai, sabrum brumno bwchwlwi sarma yagulo chwng phung sairik twi rimung rimangwi tongnai. Tabuk kutung jora bo kwchang jora phano, kwchang jora khe salo waisa rekhai wngo, phiyaba kutung jorao khai salo wainwi phung sairik chwng omo hai khe twi riwi thanai. Twi rite rite khai sal 10 rok hwnkha khai achai yakhwnwi mo tabuk romdi sal 40 rokni mo achaijak. Hwnkhe mo tabuk iko chwng talaphi khaite khaite twi rite rite chini dalok mo tabuk romdi sal 15 rok wngkha. Mo hai khe chwng tabuk dalo mankha. Mo dalo chwng chikon khai yakhwnwi chikon tongsani chwng tabuk keseng khaina bagwi phui chai painai tei kotor kotor no chwng narwknai. Tei omo hai khe chwng mono torya khwnwi, chini dalo bokhong bo chwng kotor khlaiya khwnwi chanai. Mo dalo bokhong jotoni bagwino khasu. Romdi chini dalok iko mo hai khe yakhwnwi torwi thangnai talaphi khaite khaite khai. Tei mo dalokno chwng bebak jagano mui kothok kothok khai chwng bwtwi chai mano, tei aboni karwi bo chwng kwbangma muikhwtwng bai khe dalogwi yakhwnwi chwng chai mano. Tabuk ani mo channel no norok ani logi tongma bagwi hambai, tei video no norok puila sini paithak jora naidi. Tamo hwnkhe kai puila sini paithak jora naiya khai kwchar majaro tamo khlaina nang abo siya wngnai. Aboni bagwi jotono kobogo puila sini paithak jora ani mo video no naina bagwi tei tabuk bo ani mo channel no subscribe khaiya kho hwnkhe borokno subscribe khaina bagwi koijago tei bell icon no yasi berajadi. Kwbang kwbang khai takhuk bukhuk kiching sak salai songno share khaidi. Tei comment khlainani tongkha kai, swngnani tongkha kai, swngjadi comment box o. Hambai, ang bai logi tongma bagwi.